Pokušat ću. Teško je. Ja ću pokušati. Čini se jednostavnim kad Kim to radi. Kao u izazovu u kojem se proslavila, napravila je super pokret, kao da hoda po zraku. O, misliš na ovaj, ne? Da, taj! Misliš li što i ja? A da napravimo izazov? Za tik-tak dog bile bismo bow power poput Kim. Sad moramo. Mi smo najcool ljubimci, obožavamo frizure, najbolje smo frendice i volimo pustolovine. Prijateljice, prijateljice. Nitko ništa nam ne može, zajedno smo jače sve. Nove frizure za super cure. I love prijateljice. Bow power! Pravi stil! Kako se samo sjeti jedinstvenih ideja? Vrlo slatko, ali napuhati balon je prilično jednostavno, ne? Ali to nije sve. Ona to cool radi. Milijarda klikova? Ma pretjerivanje. Pa napuhuje balone. Mogu to i sam. Sigurna sam da ja mogu brže i bolje od tebe. Usudiš se? Naravno. Izazov prihvaćen. Ako ovako spustite samo 2 prsta, možete nacrtati uzorak. O, baš je bow power. I za kraj trebamo malo šljokica i fen da uklonimo višak. Previše šljokica. Ništa strašno, idemo ponovno. Malo okruglije. Dobro, sada završni dio mašne. Ovako, onako, ovako. O, više sliči na punđu nego na mašnu. Zašto ne probaš? Možda možeš bolje. Evo trika, ako ti se nešto zapetlja u kosu, ukloni to malim češljem. Samo povučeš. Nježno. Prije je uspjelo. Najbolje je zamoliti prijatelja za pomoć. Uf. Gledamo budućnost. Moramo šišati, što? Ne! Super su, uvijek si pomažu. Počinju shvaćati bow power duh. Snimate nas da nam se rugate? Što? Ne, samo smo... Da, sigurno. Ali, cure, stvarno nisam... Nisam im se smijala, samo želim pomoći. Još uvijek ne razumiju što znači bow power. Objasnit ćemo im kasnije, ali prije bi trebala srediti frizuru. Nije bilo lako, ha? Ali kako si uspio? Bog, Fabio i Fabija, ovo je moja prijateljica Kim. Bog, Kim. Ispravili smo tvoj izazov. Frizura ti je bolje izgledala na internetu. Ujače, zato sam ovdje. Treba mi novi look s vrpsom. Želim bow power look. Bow power look stiže! Freestyle! Ideš, najbolji je! Super ti stoji! VIP pec će se oduševiti. Ne razumijem. Imali smo zajednički osjećaj. Bow power je tako kompliciran. Ideš, nevjerojatan look. Ne znam zašto si ovdje. Rugala si nam se. Nije istina. Želim vam pokazati što sam snimala da razumijete. Pokušavate biti bow power, ali to već jeste. Jer si pomažete. Samo trebate samopouzdanja. Tako smo počele. Da joj nisam pomogla s onim pokretom, ne bi postala slavna. Pokazat ću vam. Dobar trik, baš cool. Hvala što si podijelila s nama. Sve je u dijeljenju. Živio bow power. Da! Idemo na plažu po nove izazove. U odličnoj sam formi. Nitko te ne može pobijediti, ujače. VIP pec rade izazov na plaži. Idemo! Idemo! Jeste li spremni za bow power? Da! We are so ready to fight for our dreams. We know that we gotta believe in ourselves. These hands make us feel so confident. And this
the bow power, 'cause we never give up. We're always going to try our best. Hashtag let's be free, 'cause that's our superpower. We know that we can get a billion clicks if we do it with the love and style. Combining our different styles, always together as one. Together we can rise up higher. We're different yet we're the same. This friendship is just the best. Helping each other is the real bow power. Helping each other is the real bow power. Sad ćete vidjeti što bow power može. Moramo se biti podrška. Da, mi smo bow power. I love VIP pets.